Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat pagi kepada rekan-rekan subscriber dan rekan-rekan penonton channel YouTube Bapak saya. Di dalam fisika elektromagnetan ada dua situasi di mana guru dan murid perlu menentukan arah daya yang terhasil apabila suatu konduktor berada di dalam medan elektrik ataupun medan magnet, dan mengikut cara konvensional soalan untuk menentukan arah daya perlu menggunakan peraturan tangan kiri Fleming. Seluruh dunia, di mana sekolah manapun, di universitas manapun sebelum ini menggunakan tangan kiri Fleming. Untuk permasalahan ataupun soalan bagi menentukan arah arus elektrik yang teraruh di dalam medan magnet, cara biasa ataupun cara konvensional yang digunakan di seluruh dunia di sekolah manapun adalah dengan menggunakan tangan kanan Fleming. Ramai pelajar tidak dapat menjawab soalan berkaitan dengan fisika elektromagnetan yang memerlukan penggunaan tangan kiri ataupun tangan kanan Fleming. Antara puncak kegagalan pelajar ialah yang pertama, mereka tidak ingat simbol ataupun elemen yang diwakili oleh jari-jari ini. Dan masalah kedua, pelajar tidak mahir melaraskan jari-jari tersebut supaya berserenjang antara satu sama lain. Dia mesti berada dalam kedudukan begini. Kalau dia salah, maka jawaban juga akan salah. Nah, inilah antara masalah yang dihadapi oleh pelajar dalam menggunakan peraturan tangan kiri ataupun tangan kanan Fleming. Dan satu lagi masalah yang timbul di merata dunia, jika murid kudung jari ataupun tiada tangan, bagaimana murid boleh menjawab soalan dengan menggunakan tangan kiri ataupun tangan kanan Fleming? Ini pun sebenarnya salah satu sebab mengapa saya mencipta pen E. Tapi dengan pen E, masalah untuk mengingat simbol-simbol ataupun elemen yang diwakili dapat diselesaikan karena simbol-simbol tersebut sudah ada pen E. Inilah pen E. Dia seperti pen biasa. Kita boleh menulis, kita boleh gunakan untuk menulis, namun kegunaan utamanya adalah untuk memudahkan kita menjawab soalan-soalan berkaitan dengan fisik elektromagnetan. Inilah produk inovasi saya, pen E, yang pernah memenangi pertandingan inovasi MTSF Malaysia Torre Science Foundation. Produk ini dikeluarkan oleh Syarikat PNE International Sendirian Berhad pada tahun 2013, di mana saya menjadi inventornya.
Kelebihan pen E ya boleh menyelesaikan masalah dalam fisik keelektromagnetan dengan fast, dengan laju. F bermaksud fleksibel karena alat ini mudah untuk dilaras sesuai dengan keperluan soalan-soalan fisik. E bermaksud accurate, yaitu tepat. S bermaksud simple, yakni mudah, berbentuk mudah, kelihatan mudah digunakan. T bermaksud time saving, yaitu menjimatkan masa untuk menyelesaikan masalah berkaitan fisik keelektromagnetan. Pen E merupakan simple alternative to Fleming's left and right hand rules, yang bermaksud pen E ini adalah alternatif kepada guru dan pelajar dalam menyelesaikan masalah fisik keelektromagnetan yang selama ini menggunakan kaidah konvensional, yaitu peraturan tangan kiri dan peraturan tangan kanan Fleming. Ini adalah perbandingan dan analogi pen E dengan ini pen E, dan ini adalah peraturan tangan kiri Fleming. Ini pula adalah peraturan tangan kanan Fleming, beranalogi, berbanding pen E. Apakah maksud pen E? Pen E bermaksud pen Android, karena yang mencipta inovasi ini adalah saya, Android bin Sadian. Saya memilih nama pena ataupun pen E ini untuk mengangkat martabat bahasa Malaysia, bahasa yang saya sanjungi, bahasa yang telah menjadikan saya seorang ilmuwan dan intelektual. Pen E ataupun pena sesuai dengan namanya merupakan sebatang pen yang boleh digunakan oleh guru untuk mengajar dan menyelesaikan masalah berkaitan dengan fisik keelektromagnetan. Dengan menggunakan pen ini, kita boleh menjawab berbagai soalan yang berkaitan dengan fisik keelektromagnetan. Jadi pelajar, ini adalah contoh soalan fisik keelektromagnetan yang selama ini semua pelajar di dunia hanya menggunakan kaidah konvensional dengan menggunakan peraturan semada tangan kiri Fleming ataupun tangan kanan Fleming. Dengan menggunakan pen E, soalan seumpama ini mudah dijawab dengan fast, dengan fleksibel, dengan accurate, dengan simple, dengan time saving, dengan cepat. Dalam peraturan tangan kiri Fleming terdapat 3 jari yang
berserenjang antara satu sama lain. Ibu jari ini mewakili arah daya F, simbolnya F. Jari telunjuk ini mewakili arah medan magnet, dan jari tengah ini mewakili arah arus. Bagi pen E, ketiga-tiga elemen di dalam peraturan tangan kiri dan kanan Fleming juga ada di dalam pen E ini, di mana di sini kelihatan F maksudnya arah daya. Sini B yakni arah medan magnet, dan di ujung sini adalah I yang mewakili arah arus. Boleh dijadikan pena kiri ataupun pena kanan. Caranya mudah saja. Untuk menjadikan pen E ini menjadi pen kiri, kita pusing sehingga tip ini berada di sebelah kiri. Tip ini berada di sebelah kiri, dan pastikan simbol F ini berada di dalam lubang ini. Sekarang pen ini sudah dilaras menjadi pena kiri. Demikian juga jika kita ingin melaraskan pen E sebagai pen kanan, kita pusing, tip ini menghadap sebelah kanan, dan pastikan F ini berada dalam lubang. Jadi pen ini sudah menjadi pena kanan. Sebagai contoh untuk menjawab soalan ini, contoh soalan: berdasarkan kepada raja 2 di bawah, tentukan arah daya F yang terhasil apabila satu rod yang mengandungi arus elektrik diletakkan di dalam satu medan magnet. Nah, kelihatan dalam raja ini dua magnet utara dan selatan, dan yang ini menunjukkan simbol arah arus masuk ke dalam. Kita hanya perlu laraskan pen E seperti ini, dan oleh sebab medan magnet adalah dari utara ke selatan, maka kita pusingkan pen ini, dan kalau kita perhatikan tanda F, simbol F ini berada di atas. Jadi jawaban kepada soalan ini adalah E, yaitu ke atas.